Shah Rukh Khan hai November 2, 1965 Delhi gasu patu hai mana-e. Pagu school niu saira ST Columba School gasu pa hai schooling haise kamkhang-e. Pa hai sports lam pachiang karingmai khangkhat-e. Pagu highest qualification niu saira pa hai mass communication gasu pagu master hai loikhai-e. Television ga ngut haobo hai 1980 ga pa raithubo thiujiu haichiujiu movie zan haise Deewana chiubo haise 1992 gasu pase television ga jaoho-e. Panao zan niu saira Gauri Khan chiu ku-e. Pa tuhoira pana khangsum lungmine. Pana ting kachangpiu zan saira Aryan, pasai ripui zan saira Suhana, sisai na kachangpiu zan si Abram chiu ku-e. Pa hai film kaikhat suangkengjiu kiukhai mine. Pa tuhoidi haichiujiu Indian Premier League cricket team gu Kolkata Knight Rider katiubo gu papao thiujiu pa hai sise lungkame chiusi pisikhai-e.